Tere õhtust! Tere tulemast vaatama Õhtulehe uut saatesarja Ufotoimikud. Üheselt mõistetav, me räägime ufodest, aga sisult on see saade siiski ikkagi oluliselt mitmeplaanilisem, sest et ufo mõiste taha mahub väga palju erinevaid keskkonna-anomaalia nähtusi, teemasid, millest rääkida on väga palju ja nüüd me hakkamegi neid teemasid arutama siin koos Igor Volkega. Igor, tere õhtust! Tere! Sa oled meid endale külla kutsunud, see on hästi tore. Olge lahked. Ma olen nii õudselt rõõmus selle üle. Me hakkame vist otsast niimoodi minema, me räägime täna natukene sellest, et autoriteetidest. Jah, et kus see ufoloogia on omadega jõudnud ja kas ta on niisugune nagu nukataguse teema, nagu ta on aastakümneid tegelikult olnud või on ta nagu nüüd tulnud rohkem lagedale? Jah, et küsimusele aus vastus ongi, et maailmas on toimunud ja toimumas arvestatavad muudatused, vähemalt selles ja sellega liituvas valdkonnas. Aga anomaaliate ja ufodega seoses valdkondi on väga mitmeid ja põhilised, mis on iga inimest lõppkokkuvõttes puudutavad, on siis julgeoleku ja heaolu valdkonnad. Et see tähendab, et sõjavägi, luureteenistus on astunud samme viimase 3-4 aasta jooksul niivõrd arvestatavaid, et materjale, mida nad on avaldanud, on toonud kaasa avalikus arvamises muudatusi ja mis on kõige olulisem, on märgata selge ajakirjanduslik kursi või kursiivi muutuseks. Et varem oli nendest teemadest räägiti alati niiviisi, et sa pidid tegema niisugust nägu, nagu kunagi Toomas Uba tegi oma intervjuusi spordis, et tema esinemine pidi meeldima Valgele Majale või kellelegi seal üleval. Ja et siis ajakirjanikke koolitati võib-olla, aga nad võib-olla ka omandasid sellise enesetsensuuri, et mõistlike inimeste silmis mitte lolliks jääda, siis tehti, kuidas, nagu mu käest on küsitud, kuidas siis nende asjadega on? Nende asjadega nüüdsel ajal on ikka väga eessusti, et need asjad hakkavad telgi tagant välja ronima. Nagu mina olen aru saanud, et nagu moodne ufoloogia sai alguse äkki selle Roswelli juhtumiga, mis oli 47 aasta juulis Ameerikas, New Mexicos. Ja see traageldati nagu hiljem, sest et Roswelli intsident tuli kohaliku avalikkuse ette järgmisel päeval ja siis koristati kogu see teave ära ja siis ta mattus 20 aastaks unustuse õlme. No ja need materjalid ju, kas need salastati kohe 70 aastaks? Nad ämati, siis salastati ja siis käima läks ta uuesti 80-ndatel, siis toodi salastatud materjalid välja, siis tuli välja mingi Majestic grupp ja sellest võib-olla pärast ka. Aga kuidas ta enne seda oli, siis 1964. aastal valmis selline Euroopa ühendatud relvajõudude peastaabi raport. See oli tingitud sellest, et 61. aastal Nõukogude Liidu poolt tuli 50 objektist koosnev niisugune armaada liikus Lääne-Euroopa poole. Siis tegi ootamatu pöörde, liikus Põhjamerele ja sealt siis Arktika suunas. Ja siis võeti nii-öelda kellad maha, pinge kadus ära, aga peakorterile jäi selge mulje, et midagi saatanlikku on toimunud. Tundmatud lendavad objektid, 50 tükki, sooritasid oma klassikalisi lende ja seda, ütleme, peakorter läänes tõlgendas kui võimaliku Nõukogude kallaletungi. Ja see näpp oli nupu kohal, kooskõlastati instantse pidi, et kas nüüd on tõesti nii kaugel asi
ja siis oli kergendus, kui need objektid lahkusid, aga peale seda juhtkonnad võeti kokku ja siis SHAPE on selle dokumendi nimi, see oli siis Euroopa Ühendatud Relvajõudude peakorter, pani ülesandeks oma luureteenistustele koostöös erinevate teadusringkondadega teha intensiivne uuring, kui tõsine see nähtus on, et mis ta endast kujutab ja mis on toimunud. Ja vaat selle lõppraport siis 64, seda refereerib siis endine Kanada kaitseminister Paul Hillier, et raportis ilmnes, et aastatuhandeid on 4 tsivilisatsiooni erinevat jälginud meie arengut ja küpsemist siin. I would not attempt to say how many terrestrials are living on Earth at the present time. I have reports of several species that are here and have bases here. Selle raporti kõige tõsisem osa seisnes selles, et seal toodi kümneid ja kümneid eri piirkondades, põhiliselt lääne ühiskonna eri piirkondades juhtumeid illustratsiooniks. Itaalias näiteks autoavarii maanteest, maantee kõrvale maandus taldrikukujuline objekt, sealt tulid välja 2 sportlikult või kosmonautiliselt riietatud härrasmeest tulid appi, sest et avariis olid kannatada saanud sõjaväelased, noored mehed. Nad andsid abi, nad vestlesid nendega laitmatus itaalia keeles ja peale seda, kui oli kiirabi kohale jõudnud, jätkasid nad oma tegevust. Taanis analoogne, jälle figuurid, kellega siis kokku puututi, rääkisid kohalike hinnangul täiesti perfektset taani keelt. Ja nagu tavaliselt inimesed moodi. Nad nägid välja nii nagu ilusad meie inimesed. Et seal on rõhutatud see, nad nägid välja täiesti tavalised meie moodi inimesed, ei mitte 3-meetrised, ei mitte 1,20 ei hallid suurte silmadega, mis kukla taga kokku lähevad. Nad nägid välja nii nagu päris inimesed. Kuule, aga Roosevelis ikkagi ju need surnukehad, mis olid või mina ei tea, kas need olid seal lõpuks? Need olid bioloogilis-kübernetilised piloodid ja osa oli surnukehadena, osa olid elused. Need olid 1,20 m, jah. Selle asja nagu teravik oli selles, et armee liidritel oli probleemiks, et kurat, et kui nad on nii meiesugused, näevad nii laitmatult välja, miskil meil arusaamatu põhjusel valdavad ka keeli, siis kes ütleb, et nad Pentagoni sammu juba ringi ei liigu. No võt, see oli siis see point. Aga ma nüüd rõhutan seda, et see oli armee ja luure tippringkondadele teada. Nemad jälgisid seda, nad teadsid, mis tüüpidega oli tegemist Roswelli olendite või pilootidega ja see kõik jäi sinna nii-öelda kante vahele. Nee, aga miks see sinna vaiba alla kogu aeg siis pühitakse, et miks see nagu inimesed ei või teada sellest? Selle kohta on väga lihtsalt teatud akadeemilised tipud öelnud, et kui see teadmine tuua ühel päeval ilusti välja, et no mis seal siis on, nagu see kõige levinum klišee, et kui nad tulevad siia, kõigepealt on absurdne see, et kosmose sügavusest nii suurte distantside taga ei ole võimalik tulla, lihtsalt ei ole võimalik. Iga natukenegi nii-öelda reaalteaduses kursis inimene teab, sealt ei saa tulla. No võt, aga mis see on, äkki on hologrammid või ma ei tea, mis need on. See fakt, et nad on siin, et nad toimetavad nii-öelda mutrite ja poltidega, lennuvahenditega, et samal ajal nad on jälle marmelaadikujuliste objektidega, mis tihenevad välja, kaovad ära, jätavad mingi plasmaobjekti mulje, et see on ka kõik teada, sest teadmisi on kogunenud nii kohutavalt palju, et nüüd on kõik need vana Egiptuse lihapütid on hapuks läinud ja nüüd on kätte jõudnud see aeg, kus neid hakatakse siis välja tooma ja siis me oleme siin selleks, et ma püüan illustreerida mõningate autoriteetide suu kaudu, võttes vastutuse ära sinult ja endalt, sest et me oleme ainult vahendajad, suuvoodrid, aga tegijaid on kümneid ja kümneid ja kümneid ja mul on seda nagu täis eneseõigustus öelda, sest ma olen aastakümneid puutunud kokku
siis inimestega läänest ja idast, militaarringkondades ja astronautidega või kosmonautidega, kes teadsid seda juba siis, aga kõik olid vannutatud suu hoidma või lõuad hoidma ja edasi teenima. Ja nüüd siis see näide, et kui see tuleb avalikuks, et öeldi lihtsalt, füüsik Edward Condon ütles 69. aastal, kui ta oma koondraporti tegi, mis oli tellitud, oli rahastatud sõja õhujõudude poolt, ja siis tegi teatavaks, et Condoni lõppraport kõlas niiviisi, et ufofenomen ei kujuta rahvusliku julgeolekule ohtu ja teadusliku uurimise seisukohast ei ole perspektiivne. No mida on veel noorel põlvkonnal vaja? Et elame rahus, ohtu ei ole ja tühja, et seda eriala ma õppima ei lähe, sest et kuulsid, Condon ütles, et perspektiivi pole. Sellest samast komisjonist hiljem tuli ära selline mees nagu Alan Joseph Hynek, kes sai ufoloogia nii-öelda lipukandjaks. Tema lipust võttis kohe kõrvalt kinni Prantsuse väga hea päritoluga minu sümpaatia, see on Jacques Vallée, kes tänase päevani Silicon Valley's on kõva tegija ja ufoloogia üks värvikamaid liidreid ja eestkõnelejaid. Ja siis Condon ütles, et naeruväärne, et tulevad, okei, jõudsid siia, tulgu siis siia Valge Maja esisele muruväljakule, maandugu siia ja vastaku ajakirjanikele kõikidele küsimustele ja küll me oskame siis teaduskomisjoni panna, kellele nad aru annavad. Vau, kui kõvad tegijad, meie. No just, jah. Tulge siia, rivistega üles ja kui te näitate, et teil on või te olete kõvemad, siis me respekteerime, aga kui selgub päeva lõpuks, nagu on kombeks öelda, päeva lõpuks, et te oletegi niisugused pehmod, no siis me vaatame ise, kuidas me teiega toime tulema. No aga teisest küljest tal on ikka õigus ka, sest et vaata, okei, meil on pilte ja videosid on igasugustest, sellistest küllaltki udustest asjadest, aga meil ei ole ühtegi sellist hea teravusega pilti tõsisest ufolaevast minu meelest. Teil Õhtulehes? Meil ei ole. Meil Pääskülas ka ei ole. Meil ei ole. Aga ma ju viitasin, et need, kes on kätte saanud need objektid, need laibad, nende inimeste tunnistused, need on olemas. Et lihtne inimene ei kujuta ette, milline kultuurishokk sellele järgneb. Jesses, see asteroid, mis meil käis. Asteroid, jah. Jah, mis selle nimi oli? Oumuamua. Ja mis see tähendab? See on Hawaii hõimu keeles, seal ta põhiliselt vaatlused toimusid, seal on väga võimsad astronoomia keskused ja siis kohalikus keeles pandi talle nime, ta oli luureja või nagu skaut, see tähendab Oumuamua, see kes käib luuret tegemas. No võt, aga siis sellest me räägime ka, et ta tegelikult ei olnud asteroid või? Ta meenutas pigem üliveidrat looduslikku astronoomilist objekti, millel oli aktsiad 50-50, et ta meenutas ka tehislikku silindrilist keha, mille kohta jällegi autoriteediga, panen selle kuulivesti endale ümber, on Avi Lööb, kes tahab, et Harvardi ülikooli astrofüüsika professor, väga geniaalne, väga kihvt mees, kes on teadusest huvitatud Oumuamuast teemast, kes mängis kunagi korvpalli ja ütles, et ärge poisid, mängige palli, mitte publikut. Ärge mõelge, mis teist arvab auditoorium, uurige seda ja ta hiljaaegu oma kolleegidega siis sellel teemal nagu murdis piike, et see objekt käitus väga veidralt. Ja ma juhin ju tähelepanu, et läbi sajandite on ju ajaloos teada, et inimkond on kartnud asteroide ja komeete ja nendega neid peeti nagu mingisuguste hädade või epideemiate või... No aga nad ju meile tõid see,
ikkagi on see katastroof, kui ta vastu maad lendab. Pole tõestatud, et need tõid, aga on jälgitav statistiliselt see kokkulangevus, et nähti seal mingisugust objekti, eks ole. Ma tuletan ju meelde, et 1986. aastal oli Hälli komeet, oli taevas. Siis oli märgistatud mees, nagu rahvas rääkis, nagu on folkloorne. Märgistatud mees oli see, kellel oli see Saaremaa jälg siin otsmikus. See oli Mihhail Sergejevitš, Gorbatšov, eks ole. Ta oli võimule just saanud. See oli 86. aasta algul. Siis toimus Tšernobõl, mis tähendas vanavene ja ukraina keeles oli seal koha nimi Tšernobõlnik ehk koirohi. Aga kes loeb Uue Testamendi ilmutusi, teab, et ühe pasuna puhumise ajal tuleb märk taevasse, mille nimi on koirohi ehk Tšernobõlnik. No, kus 3. osa vetest saab mürgiseks või kibedaks ja 3. osa keskkonnast saab rikutud. Et need on nüüd need mambo-jambo. No ja umamuaga käib siis ka mingisugune legend kaasas sarnane. Ma ütlen, et praegu on versioonid on, et pääses Hiina laborist, hiinlased hästi pahad või võimetud, sa lasid laborist välja selleks ole. Et siis kas nahkhiired või siis need koorikloomad või siis, aga nüüd edasi, et kosmiline päritolu on viirustel ju väga sagedane. Teine asi on ju see, et kliima soojenemine on kaasa toonud tohutu Siberi igikeeltsa sulamise. Polaaralade servadest sulavad välja kunagised haigete loomade korjused ja mikroobsed ja viirus bioloogiline materjal. Et meil on nagu riskikohti palju ja kui rääkida, siis ma ütlen, et me ei ole ju enam keskajal, et teaduspõhisusest tõsiselt rääkida, siis tuleks neid asju kõiki kaaluda. Aga see oli praegu väike niisugune vihje meie teemasse, et Avi Lööb, astrofüüsik, juhtis tähelepanu, et Oumuamua võis olla, ta oli esimene päiksesüsteemist väljapoolt, ütleme nurgal risti peaaegu meiega liikunud maailmaruumi sügavusest objekt, kes käis siin lähedal ja liikus tagasi, eks ole. Mõningate lootustega, et äkki tuleb jälle. Äkki tuleb veel. Niiviisi. Aga siia paneme 3 punkti ja lähme edasi. Et lähme nüüd nagu kõvade tegijate tiiva alla, et nagu leppisime kokku, ma tahaks näidata. Ja, et tulime siia sellepärast, et saame televiisorit vaadata. Ja vaatame mitte palju, et meil on valida, et kas vaadata või mitte vaadata. Ma soovitaks, et kuulutaks 5-7 minutit, erinevad episoodid. All right, moving on. Break out the theremin because this next story is just begging for a spooky sci-fi background. After 30 years at the helm of the Israeli space security program, and after receiving 3 Israeli security awards, retired Israeli general and respected professor Chaim Eshed is now unveiling that yes, there are aliens among us. Yes, Israel has made contact with them, and no, humanity is not ready for them. Also, before you start doubting his words, the 87-year-old Eshed was clear in his recent interview with Yediot Ahronot News that he's not talking about immigration, but rather about a galactic federation complete with an underground base on Mars, where there are American and alien representatives apparently present. He also explains that President Trump both knows about them and was on the verge of disclosing their existence, only to be persuaded not to by the Federation, in order to avoid mass hysteria and panic here on Earth. Apparently, humanity just still has a long way to grow before we can understand the gravity of their presence. The final question, however, is what do they want? But perhaps thankfully for us, Eshed says that it's essentially just to research and understand the fabric of the universe. Nii. Ei ole ju tegemist nii-öelda onu Einoga või tädimaaliga. On, et Chaim Eshed on 30 aastat juhtinud Iisraeli tipptasemega kosmoseprojekti. Tema osalus on Iisraeli satelliidi saatmisel Kuule. Ta on vastutav olnud põhiliste luuresatelliitide tegevuse eest, millega garanteeritakse nii-öelda siis selle Araabia keskkonnas või Iraani ohu maandamist. Tal on reaalteadustes doktorikraad, ta on armee kindral. Ja äkki peksab meie keeles niisugust segast, et ameeriklastel ja nendel on kosmiline konföderatsioon, tule eile meile. Eino rääkis eile sellest. Baasid ja baasid Marsil, eks ole.
Mõtlesin, et no kes nüüd siis on, kas meie vaatajad või nemad? No mis sa ikka tahad, Iisraeli Daily News, et võib-olla oli 1. aprilli uudis. Aga no see oli paistis, et see oli seal Trumpi valitsuse aja viimastel päevadel. Ja just oli. Ja selle kohta on nüüd erinevad artiklid, kus on viiteid, et Trump tahtis teha nii-öelda enda renomee ja tulemuste järsku tõusu ühe avaldusega, valmistas ühe raporti, mille kirjutas alla, kuid mille uus administratsioon jättis kalevi alla. See oli siis seotud nende teemadega. Marsi teemadega ka? Mitte Marsi teemadega, vaid selle, et on koostöö ja tuleks nagu, et see nagu sõna, miks nad ei tule ja miks nad ei avalda, siis Trump oleks nõus olnud selle otsa lahti tegema. Aga pidi tegema siis Haimeshed? Haimeshed tegi ära, sellepärast, et vanakesel on ju soliidne iga, tal on hea background ja võib-olla on härrasmehe nali lihtsalt. No aga miks ta ütles, et me ei ole valmis? See on varasemate läbirääkimiste tulemus või tagajärg, et ega see ei ole juhtunud niiviisi, et märtsi lõpus oli ja aprilli algus tehti teatavaks. Et seal on aastakümneid, on see koostöö, on plaanitud ja kaalutud, kus, millal, kuidas. Ma tuletan ju meelde, kui 2014 president Medvedev tegi ju sarnase avalduse, siis kõik ütlesid, et see oli Medvedevi nali, eks ole. Et naljamehed on meile sinna suurriikide otsa tulnud, et muudkui viskavad kildu ja meile tõde ei räägi. Aga siit edasi sellepärast, et Omamoad oli meie lähikonnas aastal 2017. 2017 aasta lõpus, 17. detsember, tegi väga skandaalse avalduse tegi Luis Elizondo, kes oli Pentagoni osakonna ATIPS. See on osakond, mis tegeles akuutsete ohtudega, luure ohtudega meie keskkonnas. 3 kuud peale oma postilt lahkumist ja ma arvan, et see oli hästi välja mängitud ja kaalutud. Tegi ta avalduse, kus ta ütles, et see ei ole nüüd Ühendriikide ametlik avaldus, aga Pentagon on riigiasutus, see on Kaitseministeeriumi all asutus, mille osakonna juhataja oli siis Elizondo. Elizondol on parem käsi, temal on Christopher Mellon, kes oli endine Kaitseministeeriumi aseministri nagu abi, väga kõrgel positsioonil. Tema on see mees, kelle käest tuleks küsida, et palju teil dokumente läks kalevi alla ja miks läks ja miks te hoiate ja mis on teada. Et mul on jäänud mulje, et toimub põlvkondade vahetus ja siis nüüd on otsustatud niiviisi, et pehme maandumise huvides avalikkuse amortiseerimiseks tuuakse välja autoriteetsete nii-öelda allikate kaudu. Pentagon on üks sellest, toob sõjaväe, eriti laevastiku lennukite automaatkaamerate salvestusi ja kui nüüd natukene teravamad silma, siis esimesed on 2004, 2007 ja siis tänase päevani ja see roheline kolmnurk, mis meil siin taustaks oli, see on nüüd viimane siis selline skandaalne jälle juhus kolmenurksest objektist, aga seda saatsid veel 3 ümarat objekti, see on veel pikk lugu, sellepärast seda vaatame pärast poole. Aga nüüd siis ajakirjanduse nii-öelda häälestamiseks ja ikka ja jälle sama materjali tutvustamiseks on siis järgmine video täiesti. Kas loovad kontakti või on see midagi muud? We are going to use the same methodology here that I use in my conflict analysis. So before we can determine whether extraterrestrials have contacted mankind, we must first eliminate terrestrial technology as a source for what we see happening in our airspace. And the 2004 Nimitz incident is the best evidence we have to begin to answer that question. Look at this. It's incredible. It is absolutely... There it goes. Look at that. In 2004,
The USS Nimitz aircraft carrier was stationed off the coast of San Diego, California, when one of the ship's fighter jets engaged a strange object in the sky, capturing footage of the incident on its infrared camera. This is not some crazy person with their cell phone on Instagram, right? This is a $15 billion aircraft carrier with its radar systems, everything state-of-the-art. What is that? We went out there primarily to do individual ship training. I started noticing these really anomalous tracks, unlike nothing I'd ever seen before. And these objects were coming into my radar coverage. There was probably 10 objects in the sky. 10? Wow. In the back of my mind, I was thinking, I want to intercept one of these things. And so I launched an intercept aircraft. He started making the approach to this object, and that's when everything changed. Well, this thing did a barrel roll around his aircraft. Really? Then went straight down to the surface of the ocean. He went following it down, and as soon as he went like that, this thing popped straight back out of the water, back up to 28,000 feet. What? Did it make a sound? No, it's completely quiet. You know, something going that fast, it's gonna sound like boom, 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 boom. It's gonna have a whole bunch of sonic booms. No sonic booms. Can you talk us through the technology that you witnessed? If you can imagine a 47-foot-long tic-tac, they didn't have any wings, they didn't have any propulsion system. They could travel from point A to point B in a matter of a second, even though it was miles and miles and miles away. And if anything biological would have been in that thing, given Newtonian physics, classical physics, it would have turned you into mush. There's no way you could withstand that type of G-force. I think the human body can withstand about 8 Gs. This thing had 1,350 Gs. You'd have been paced. It literally gives me chills listening to this. Yeah. I mean, it's absolutely extraordinary. The fact that we have military personnel that witnessed multiple objects, and not only were they eyewitnesses personally, but we have it on official DoD video. It doesn't get better than that. Tic-tac on kurgupastill, eks ole? Ja nad ongi ju tic-tac'i moodi ja tegelikult ei ole ikka, nad ei näe tõsiselt võetavad välja selle video peal. Jah, ei muidugi, aga meile või sulle? Mulle, jah. Mulle näevad väga tõsiselt välja. Ja, sest et sellega tegelikult need mehed, kes teavad et mismoodi päris objektid peavad lendama, eks ole, et nad on demonstreerinud, ignoreerinud kõike, inertsi, siis kiirendusi, üleheli kiiruse puhul seda lööklainet ei ole, tohutud kiirused, tohutud manööverdamisvõimekused ja nende objektide nüüd moodne nimi on siis TMV, Transmedium Vehicles, et seal ei ole üks tic-tac, vaid terve karp on visatud laiali, eks ole. Ja ma maksan natukene ette ka, et me tegeleme selle teemaga ka edaspidi, et meie saade ei ole ainult igavatest ufoteemadest ja ainult mina ei räägi, vaid mul on sõpru, kes on võimelised asjadele ka teise kandi pealt vaatama ja me läheme natukene sinna asjade sisse ja võib-olla isegi läheme sinna San Diego kanti, kus need vaatlused toimusid. Aga see on kõik edasi. Nii et see TMV tähendab Transmedium Vehicle, et need on objektid, nagu see radari spetsialist ütles, et objekt tuli tohutu kiirusega fantastilisest kõrgusest, oli 47 jalga tic-tac'i, eks ole, ja pani vette, siis pani vee all ja uuesti välja ja kadus kõrgusesse. See Transmedium Vehicle tähendabki võimekust kohutava kiirusega lennata ühest keskkonnast teise. Et sellepärast see termin. See termin oli Jacques Vallée poolt kasutusel juba 25 aastat tagasi, kui ta kirjutas Fast Walkeri. Siis ta ütles, et mitte nad ei liigu ainult õhust vette, vaid need objektid liiguvad ka õhust tahkesse maasse, maa sisse. Nii et need baaside olemasolu on täiesti reaalne siis sellisel juhul? No, see on nüüd hüpotees, ütleme neivisi, tööhüpotees, otsida baase ka Eesti territooriumilt. Et vaadata kõigepealt data kokku, andmebaasid, siis vaadata vektorid, kus nad liiguvad, vaadata kellaajal,
millal nad hommikust söövad, millal õhtustavad, millal baasi tagasi tulevad ja siis muidugi need, kellel on materjalid olemas, need hakkavad siis sirgeldama, tõmbavad neid kriipse, vaatavad kriipsude ristumiskoht. Siis nagu see inglise Jackie ja Johni anekdoodis, et näed, elevant lendab, sest et ju tal on siin pesa lähedal. Et kui need ristumiskohad niiviisi sobivad, ju siis seal on midagi baasi taolist või. Et ma tuletan meelde, et ma sulle kunagi ütlesin, et Kaiu Raba legendi, et tavaliselt rahvaluulel autorit on raske leida. Kaiu rahvaluule autor olen mina, sest et ma siin 80ndate aastate algul rääkisin, kuidas ma käisin Nõukogude UFO uurimise militaaresindajatega, käisime siis Kaiu lähedal rabas ja siis ütlesin, et võt Kaiu rabas nad salvestasid, nad pildistasid, nad seal tegid mingisuguseid mõõtmisi seadmetega, mis mulle olid arusaamatud, aga tagasi teel siis ja hiljem, kui Olümpiahotellis kohtusime, siis ütlesid, et see oli väga hea, et selle koha peal nad said käia, et seal on tammi ihne baasa. Meie keeles see kõlab, et seal on nende baas. Nii et Kaius on kellegi baas. Mis see on, kes see on? Ma räägin veel kord, ma ei vastata, siin on naerukoht. Ma saan viidata nendele tegijatele, nendele autoritele ja sellega ma tahan rõhutada, et on olemas inimesed, kes töötasid ja minu andmetel ka on jõudnud ju pensionile. Mõned on ka ära surnud. Näiteks Tallinnat 2 korda külastanud Ameerika astronaut Apollo 14 Edgar Mitchell. Et me kasutame ilmselt ühte tema videot ka edaspidi, kes oli täiesti veendunud, sest tema pääses ligi, eks ole. Tema ei pidanud laiatarbe ajakirjandust tarbima. Tema läks sinna, kus teadis, mis ukse peale koputada, eks ole. No aga ma olen ikkagi ju ka kõnelnud siin Mart Noormaga, Tõnu Viik, astronoom, eluaeg vaadanud taevasse. Nad ütlevad, nemad ei ole näinud. Kõik nad on eluaeg ju vaadanud, nad on ju kosmosega tegelenud kogu oma elu. Ei tea, ei ole näinud. Suure tõenäosusega ma loodan, et nad on ausad su vastu. Et mul on Tõraverega väga ammustest aegadest korralik kokkupuude olnud ja ma teadsin väga hästi nüüd kadunuks või lahkunud Mihkel Jõeveer, kes oligi Tõraveres nende teemade prügikast, eks ole, tema pidi tegelema ja koguma Eesti Balti-poliidi materjali ja kõike seda materjali, eks ole. Mul oli mitme väga lugupeetud astronoomiga oli kokkulepe, et ma nende vaatlusi ei avalda avalikkusele. Ja kuna sellest on nii palju möödud, et siis parem pole ka nagu põhjust, eks ole, enam avaldada. Aga nad rääkisid mulle sellel tingimusel, et see oli nõukogude aeg, eks ole, kus ajakirjandusse ei olnud mõeldav niisugust asja anda. Nii, vähe siis sellest, et ajalooliselt lugupeetud Eesti astronoom Charles Willman oli ju Akraki varajane liige ja rääkis oma informatsioonist, et ta teadis sadadest nii-öelda lunoidi vaatlusjaamadest ja materjalidest, mida armee omas ja teadis. Nii et astronoome on väga, väga erinevaid ja Avi Lööp Iisraelist näiteks ja meie omasigi, aga inimesed on ju kõik päris inimesed, neil on palgad, neil on perekonnad ja neil on renomee. Üks eksitus võib kaasa tuua, hetk tukkumist võib tuua kaasa kogu elu kahetsemist. Aga vahetame teemat sellepärast, et autoriteetseid tegijaid ja isikuid on äärmiselt palju, kes on julgenud seda teha. Aga lööme kohe lauale. Ja vaatame siis veel ühe jupi ja siis vaatame juba nii-öelda näost näkku. These 3 videos released by the Department of Defense changed the way many people see what we can't explain. The moment you mention UFO, immediately what comes to mind are see on tõe, üks fotodest vahepeal oli tõene. That's not at all what we're dealing with. Üks oli joonis. See on lennukikandja nimits. In 2004, off the coast of California, an F-18 Super Hornet training exercise was suddenly interrupted by a call over the radio
that would come to define Commander David Fravor's career. You know, there's certain things in your life where you just remember in vivid detail what happened. That's one, because it's honestly the strangest, most obscure thing I've ever seen flying. Fravor, the commanding officer of the Navy's Strike Fighter Squadron 41 and another F-18 scrambled to check out an unusual radar blip 80 miles off the coast. So as we're looking around, the backseater in the other airplane comes up and says, "Hey, Skipper, do you see?" And before he says it, I'm like, "Dude, do you see that?" As soon as we look down, we see the whitewater, and then we see this little white tic-tac. It's pointing north-south, and it's just going forward, back, left, right. It's just bouncing around? Yeah, like a ping pong ball. What was its shape? What was its... what did it look like it was made out of? Like a perfectly smooth white tic-tac. Or for people that need a bigger visualization, a giant propane tank. Fravor says the F-18s began circling, Fravor at 20,000 feet, and the so-called tic-tac only about 50 feet above the surface of the water. And I say, "Hey, I'm gonna go check this thing out." And the other pilot stays and says, "Hey, I'm gonna stay up high." And then it starts coming up at us. We call it two-circle fight, but it's coming up, I'm coming down. So it literally is aware we're there. There's no doubt because it mirrored me. So here it is, I cut across and I get to about half mile of it, you know, so I'm about halfway across the circle. As it gets in front of me, it just goes poof and it's gone. And it's gone like that fast. What do you mean, poof, it's gone? I mean exactly that. Like, it's 1 minute it's there and the next second it's like magic trick. So I asked the other airplane, I said, "Hey, do you guys see that?" And they're like, "It's gone, it just disappeared." When you saw this kind of performance, what was the first thing that went through your mind? What the hell was that? Once back on the carrier, Fravor's team told the next crew what had happened, and that crew took off ready to capture something on camera. And this is what they saw. I guess the biggest question is, what do you think it is? I honestly don't know. I don't think that we have developed that technology. I don't think we developed it on this planet. We still, to this day, have no idea what it was, what we saw, what we chased, what we engaged. It was pretty spectacular. A report from that incident eventually made its way to the Pentagon and crossed the desk of Luis Elizondo, the former director of the Advanced Aerospace Threat Identification Program. In essence, what that program was an investigatory body looking at what we call the UAP, probably in the vernacular, it's better known as the UFO phenomenon. The bottom line here is that over the past several decades, we in the Department of Defense and the intelligence community have been noticing things in our airspace that don't have wings, they don't have cockpits, they don't have even an obvious sign of propulsion like an engine, and yet still they're able to defy the natural effects of Earth's gravity. In 2020, the Pentagon declassified 3 videos, the Tic Tac video and 2 others filmed on the East Coast in January of 2015. Other countries have made similar public disclosures. Also in 2004, the Mexican Air Force confirmed this video was shot by one of their pilots near the coast of Baja California. In 2014, the helicopter from the Chilean Navy locked onto an unidentified object emitting what appeared to be some sort of gas or vapor. Both governments have said they investigated but couldn't determine what the objects were. To those like science writer Sarah Scholes, clipped black and white videos always leave a lot to the imagination. No tead, mis mina just vaatasin, ma ei tea, kas ma täna vaatasin või millal ma vaatasin ühte videot, kus keegi ütles, et see on ju, tegelikult see ongi nüüd näpuotsaga nagu välja paisatud, et ramusam materjal on ka olemas. Ilusamad pildid neist lendavatest objektidest on täiesti olemas, aga lihtsalt, et neid veel ei ole meile näidatud. On pildid, on piloodid, on laibad, on nende ellujäänutega vestluse stenogrammid, need on kõik olemas. Need olid Venemaal, need olid Ameerikas, need olid kõik eelneval perioodil. Ma arvan, et praegu on lähenemas mingisugune nagu pahupidi laine, pannakse titt tagurpidi laua peale. Sest et alles meie ühiskonna vaevalt saab endale nagu teada, et niisugused asjad on reaalsed, et seda ei, ja jälle ma rõhutan, et ei ole einud ega rullnokkade teema, eks ole, üks karmi välimusega Elizondod, et vaat niisugune asi. Elizondo tuli esimene esinemine materjal, kui ma jälgisin teda, ta ütles, et
meil on 47 episoodi, mille seast me valisime 3. Palun, ja nüüd seda 3 kruditakse, eks ole. Ja seda nagu liiga palju, et ma olen ka hästi palju seda näinud. Me muidugi paneme pärast kõik need nimed siia loole juurde, nii et te saate ise kõik pärast uurida, et kus ja mis. Jah, et tegelikult me teeme niisugust nagu kokku lepitud kavalust, eks ole. Et me anname jõudumööda materjali, nii palju kui eeter ja peremehed lubavad. Ja igaüks saab siis ise nagu vaadata, et kui palju ta nagu süda ihaldab. Ja mõistus kannatab ja süda ihaldab sellepärast, et nende nähtuste eesmärk tundubki olevat meid natukene nagu irriteerida või kiusata. Ma toon 68. aasta ühe Ameerika politsei ohvitseri loo näiteks, et see oli Edmund Schirmer oli selle šerifi või politsei ohvitseri nimi. Ta nägi objekti, ta arvas, et on karjaröövlid, on suure mingisuguse furgooniga. Ta sõitis lähemale, nägi, et suur niisugune silindri ja tariku vahepealne niisugune asi, kummalised valgused, sealt tulid heleda ülikonnaga niisugused sihvakad mehed tema auto poole, siis ta tundis, et paralüüs, ta haaras relva järgi ja rohkem ta ei mäletanud. Ja siis, kui ta uuesti mäletas, siis ta oli selle objekti pardal, siis nad lendasid seal piirkonna kohal, preeria kohas. Ta nägi siis seda kõik? Siis ta nägi suurest niisugusest panoraamist nagu aknast ja siis ütleme, piloot, kes seal juhtus, ütles, et kuule, sina oled selle piirkonna boss, et tule vaata siis ka, et näed, sõidame selle. Ja siis ta nagu väga erutus ütles, et kurat, et miks te teete meiega niiviisi? Eks ole, et nagu valetate või kogu aeg seda. No ja siis selle vastas, et meie eesmärk on we'd like to puzzle you. Ja mina muidugi väga tänan teid vaatamast ja ootan jälle vaatama uuesti 2 nädala pärast.